Hello there. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンライン。本日もご覧いただきありがとうございます。では、今日のトピック聞いてみましょう。What is the topic for today? All right, so I'm going to show you guys like how you can compose a picture, let's say from like a photograph, using large shapes, relationships, and also basic simple tones, which is like black, white, and mid-tone. はい、今日は構図についてお話しいただくそうです。例えば写真だったりとか景色を見たときに大きな塊を見つけて、それから、黒、ミッドトーン、白、この3つの3段階の明度を使ってですね、その景観のらしさを捉える方法についてお話しいただきます。Okay, so there are two approaches like when you start like drawing on location, you know, or you're drawing outside. One is to draw literally what you see exactly, and then okay, like you see, okay, there's some flowers in front of me, and then behind that there's a gate, and then behind that, okay, there's a little road, and then behind that there's a house, and I'm going to draw each one as I'm going, and you're just being a camera pretty much, drawing exactly. That's one approach, right? はい。で、野外でスケッチをする、あるいはドローイングをするっていう時に、2つやり方があると思うんですね。まずは1つ目が、目で見えたらその見えたものをその通りに描くっていう方法ですね。お花が見えて、門があって、道があって、お家があってっていう風に見えたらものをそのまんま描いていく。で、それはなんかもう、自分がカメラになったような感じかなと思います。Okay. There's another approach you can do, which is like you examine the relationships between like the largest shapes that you see, and also the relationships between the tones that I mentioned, which is like light, dark, and mid-tone, and see how that is, for some reason, pulling your eye in a certain direction. はい。そしてもう一つ、全く別のアプローチとして、まずはその見えたものを、しっかりと噛み砕く。自分の中で解釈するってことですね。そして大きなシェイプを見つけたら、そのシェイプの明度の関係がどうなっているのか。明るい、一番明るいところ、一番暗いところ、その中間にあるところが何なのかっていうのを見つけたりとか、あとはその景観に向かって自分の目がどんな風に誘導されていくのかとか、そういったことをですね、考慮して描いていくという方法があると思います。Okay. Just briefly, I don't mean this in a condescending kind of way, but like people who are not trained and like they go on some trip or some vacation, and I don't know, they go to Kamakura and they see something pretty, and and then they take a photograph, right? And yes, there's something attractive about it, but if you ask them like, well, why did you take that picture? And say, oh, it's pretty. I said, well, like, why is it pretty? It might be a little difficult for them to explain why they like it, right? はい。で、批判的なことを言ってるつもりはないので、そんな感じで聞いてほしいんですけれども、例えば旅行に行くと皆さん写真撮りますよね。なんか、鎌倉だったりとか、いろんな名所に行きます。なんかいい感じだなと思ったら、そこでシャッターを切るわけですよね。で、どうしてそこでシャッター切ったのって、なんかいい感じだったから。じゃあ、なんでいい感じだったのって言うと、そのなぜっていうことに対する答えがないことがあります。So when someone goes to like the bamboo forest like in Kamakura, and they're taking the picture, what I believe is it's not the bamboo that they're taking the picture of, but what attracts them is like the relationships between like the bamboo trees, and then also maybe like the little path road, like where for some reason their eye is being pulled and directed, by those relationships. はい。で、例えば、鎌倉に美しい竹林がありますよね。で、そこを見たときに、綺麗だなって思って写真を撮るっていうことがあると思うんですけれども、で、そういったときに、竹そのものが美しい、魅力的であるってことももちろんあるんですが、それよりも、竹と竹がどんな風に重なり合っていたりするのか、あるいはそこにある小道がどういう風になっていて、で、そこを目でついつい追ってしまう何か美しさっていうのがあると思うんですよね。で、そういったところを、こういうところがいいんだなっていうふうに見つけてあげることも大切なことだと思ってます。So I guess in a way, maybe those people are kind of lucky because they're not cursed with the understanding of like what makes it work. They're just enjoying it
you know, which actually maybe is actually better. Right? そうですね。まあ、いい感じだから撮ったっていう、楽しみ方もすごくいいなって思うんですね。まずその楽しむっていうことが一番大事ですし、逆にそこをなんでっていうふうにいつも考えてるので、ちょっと重いと言いますか、純粋に楽しめなくなってしまうところもあるので、それはそれで、楽しみの一つとしていいのかなとはもちろん思っています。Okay. So on that note, actually, I'm going to take a photograph here, like on my iPad, if that's okay, as an example. はい。ではまずですね、キー先生の iPad からちょっと写真を1枚取り出していただきますね。Okay, so yeah, it's a nice picture, you know. So, well, like, why is it a nice picture? Well, it's pretty. Yes, it's pretty, and I feel calm for some reason about it. I don't know why. All right, and for some reason, my eye seems to be being led somewhere. I don't know why, but it is, right? はい。まあ、この写真、なんてことない写真なんですけれども、見るとちょっと落ち着いた感じも、ほっとするような感じもするし、目が誘導される感じもするし、そこそこいい写真なんじゃないかなっていうふうには思います。Okay. So when you have a picture like this and say, okay, we're going to draw this, okay? All right. So again, like everything in life, like you start with like the big idea first. And then you work your way down, like, you know, to the smaller ideas and then the fine details later. はい。で、じゃあこの写真を何かドローイングという形にして残したいって思った時にどうするかっていうことを今日はデモしていくんですけれども、まず大きなアイデアから始めて小さなアイデアはその後っていうこの順番を覚えておいてください。Okay. So, just before I start drawing, I just want you guys to try something. And well, first of all, when I say look for like the big shapes, right? The big shapes first. There are only three basic shapes that we have, which is, you know, we have a circle, square, and a triangle, right? はい。で、まず、書く前にですね、やってほしいことがあるんですけども、まず最初にしたいことは大きな形を見つけるってことです。で、基本的な形として私たちは丸、三角、四角、この3つを持ってますね。Right. But, you know, these shapes, you know, are reflected in our environments abstractly, obviously, right? So, I'm sorry. はい。景色を見たときにこの三角、丸、四角を見つけるっていうのは、もちろんこれは抽象的な意味です。もう丸いものを見つけるということではありません。Right. So when you look at this picture, and then I tell you guys, you know, whenever you want to break something down, simply squint your eyes at it, right? And when you squint, then like all, you know, the details and stuff like that kind of distracts you. It starts to melt away, and the shapes that are the largest and have like the most dominance, those things seem to be clearer, basically. はい。で、まず、丸三角四角を見つけたりとか、抽象度を上げるために何をするかというと、目を細めてみるっていうことですね。目を細めて、光を遮って見ていると、だんだんとディテールが見えなくなって、で、大きな塊になっていきます。それで、ディテールが溶け合って、一番この絵で大事なものが何なのかっていうのが見えてくると思います。Right. So, like I said, if we were to squint our eyes at this, and let's say, so what do we see when we squint? You have like this upside down triangle from like the sky, like so you have like these converging lines that are coming in, and actually that definitely like that directs our eyes like to look zoom at a certain point. はい。で、キー先生が見ると、これはですね、上から下に逆さまの三角形が、空の三角形が見えます。その三角形の先っちょっていうのが、目をですね、ある一点のところに誘導するような働きをしていると思います。And then once it gets to a certain point, it kind of like it gets narrow and then starts to open up to like maybe like a smaller triangle at the bottom, right? So it's kind of like going in and then like coming out, you know, towards us in a way, right? はい。で、その上にある大きな三角形と、また反対の形の三角形、今度はちっちゃい三角形なんですけども、それが見えてきます。なので、上から下に目線が誘導されて、その三角形が今度はまた開いてくるような感じで、また目線が戻ってくると。こんなような
構図が見えてきております。And what also makes it work very clearly on either side of these inverted triangles that we have here, it's framed by what? By these black, also, well, I'll make it simple for now. But it's framed by these black shapes on either side. Well, I'll talk about what kind of shape later, but obviously it's framed by black. はい。で、その上の三角形の両側には木がありますね。ここはもう暗いところです。この暗い2つのシェイプが左右にあって、ここが一番暗いところかなというのが見えています。And then also, again, I'm still squinting. Obviously, the light of that lamp or that I guess that traditional looking lamp that's on the left side. Obviously, that's very bright, right? And that's also like it's hitting us, and I don't mean it in a bad way, but it's a very stark contrast, like to those black shapes that are framing in the midground there. はい。で、もう一つ目立つのが一番手前左側にある灯籠ですね。この明かりがすごく強くて目に入ってきますね。で、それが中段にある一番暗い木のところと、すごくコントラスト、はっきりとしたコントラストを成していると思います。Okay, so I'm talking so much, but I just want to break it down in terms of like just making it simple, so it's easier for us like to start chewing on this meal here, right? はい。これ写真いろんなもう情報がてんこ盛りになってますから、これはもうなんて言うんでしょうね。もうごちそうが机の上に全部ガーッと並んだような状態ですね。それを全部こう手当たり次第に食べるんじゃなくって、一旦整理して、それから書き始めたいと思います。今度はキー先生のスケッチブックでお願いいたします。Okay, so I'm going to go to my sketchbook. I'm going to start working a little example here. Okay. Let me open up my iPad so I can use it as my reference here. Okay. So basically, yeah. I mean, if I squint at it, that's another thing. When you start to draw, my recommendation, even when you're sketching, you should always like start rough and simple. Meaning, in this case, you start with just like the little idea here, and you're going to make like a thumbnail. はい。スケッチをするにしても、写真から描くにしてもですね、もうラフにシンプルにが一番最初のスタートポイントです。なので、サムネイルを描きましょう。Right. So, like I said, okay, so here's my frame. So now I've isolated a space so I can place my idea. Right? はい。で、まずサムネイルを描くための枠を描きましたね。フレームを描いて、で、ここのところに自分のアイデアを切り出すんだよっていうことで始めていきます。Okay. And as I said before, I saw like these two forms here, like that. Okay. Now this again, I'm just thinking the idea. I'm not just trying to draw every little leaf on there like that. No, don't do that. Just get the big idea first. Okay. はい。まず2つの塊を書いてますね。何度ももうこれは申し上げますけれども、書いてるのはアイデアなんですね。葉っぱを書いてるんではないんです。アイデアを書いているっていうことを忘れないでください。Okay. All right. So, sorry. Then we have this one here. Okay. And actually, I'm being too careful. Actually, let me loosen up. Actually, because I'm trying to explain to you guys, but the whole point is, you don't want to get too specific. You just want to get the basic idea and the relationships here. Okay. 捉えたいのは大きなアイデアとそれからその大きな形で捉えたものの関係性だけです。なのでちょっとね今お話ししながら失敗したところもありますが、そんなことでアイデアを捉えるっていうところに集中していきたいと思います。Okay. All right. So, all right. So I didn't really put any sort of tones here. Now, basically, we're working with three types of tones, right? Or values or whatever. You have a white. This is going to be our black. All right. And then again, this is just rough. If you want to express a mid-tone, okay, you can just
just do some parallel lines はい。 like that. ね、大きなシェイプの次には、トーン、あるいは明るさの関係を見るんだよっていうお話をしてるんですけれども、この3段階というのが、白と黒と、からその中間調のミッドトーンの3つになります。Okay. So those black forms that I was talking about, well, when I squint, I see black here. All right. So 目をね、こう細めてみると、もうここは真っ黒にしか見えません。真っ黒にしてしまいます。3段階にまとめたいんです。So I'm just laying it in there because that's what I'm most concerned about right now. I'm not concerned about the little rocks or you know that are in the pavement or the leaves and things like that. I just want to get like just the general idea of what I'm seeing here. はい。もうね、葉っぱとか色紙とかそういうことを気にしたいのではなくって、全体的なアイデアだったり関係性だったりを見ているので、その辺は、見えないと言いますか、目を細めてみたときに見えないものに関してはもう一つにまとめてしまうということですね。Okay. I'm going to let this be so I'm laying these in as midtones here. And actually, I hope this will work out okay. This is very simple. Okay, there we go. That's good. All right, that's actually I think that's black here. 一生懸命と言いますか、こう3つにまとめてますね。手前の石段の一番上のところはミッドトーンだし、少し明かりが当たってるところは白、一番明るいところというふうに定義してますね。I'm just making this black a little bit more uniform, you know, so that our eyes will read it clearer. Okay, はい。はい。That's fine. 今ちょっとね、最初は森のところをこう塗り切れてなかったんですけども、ちょっと太いマジックで森じゃないですね。木ですね。はい。Okay. So again, look, this is just an idea. We're not trying to get everything like all at once. What we want to get is like this relationship, these two large shapes here, and you know it's like they're converging inwards, right? はい、まずアイデアを捉えました。一つ目に捉えたアイデアは両脇の木が黒いところである、黒にしました。それから、空のところがこう逆三角形になっております。So we kind of have like this coming in, and then this is like coming out like that, right? So it's bringing us like to this area here, obviously. はい。で、道がまた今度手前の方に向かって開いてきている。で、その行き着く先が一番手前の明るいエリアだっていうことになってます。こんな風に構図として捉えてみました。Okay. Now it's okay. You know, I mean, I didn't do the best job. Actually, this one here. Actually, if I had some white paint today, which I don't have, and actually I would have like a nice white spot here, so that would stand out more. But I know, you know, that's what I want it to be. はい。で、最初に申し上げたように、左手前の石道路のところはもっとこう明るくパカッと目立つようにはしたいんですけれども、今アイデアを書いているところなんで、そこがしっかり書けなくても、そこはそうだよって覚えておけばいいということになりますね。あるいは、白いマーカーを持ってる人だったらそこを白で塗ってあげるといいかなと思いますが、今日は忘れました。This little path in here, you know, I've laid that, you know, pretty much as like it's kind of like a mid-tone, but I have like these patches of like white in there, so that, like to represent like those spots of white light, obviously, so that stands out because obviously, you know, there's a contrast between those two. はい。で、この真ん中の細い道のところなんですけれども、ここもミッドトーンだなと思うんですが、そこにですね、白い明かりが点々という風に見えてますから、そこはミッドトーンと白い明るい領域のこう混ざったと言いますか、ミッドトーンの上に白い点が乗ってるような、そんな感じに見なしました。Okay. Now, there's one other thing here. Like in the background, there was like a very large, like white, I don't know, building or structure, like
like back here, like that. Actually, that kind of reads pretty well, actually, to be honest. Now the question is, like, you want to arrange your composition so that not only like is it leading the eye, but there's a feeling of like a story. And the stories always have like a beginning, a middle, and an end. Right? はい。で、写真を見るとですね、このビルの上に大きな明かりが乗ってるんですね。で、それをどうするかっていうのもちょっと考えないといけないと思います。で、これをどういう理由でどうするかっていうのを考えるかっていうと、ストーリーですね。ストーリーっていうのは必ず、始め、中間、終わりっていうこの3つで構成されていると思うんですけれども、どのストーリーをこの絵から伝えたいかによって、この明かりの扱い方が決まってくるかなと思ってます。So this little structure that I put in here just now, actually it helped a lot because like now this is taking dominance right now, right? So actually like this is actually like a point for the story. Or what could be a story, because obviously you can't help looking at that, right? You know, because everything here is basically somewhat even, you know, but you have like this thing like boop, like standing out, right? はい。で、このビルの上の明かりっていうのはね、とっても今目立ってますよね。どっちかというと、この道のところはポンポンポンっていうふうに明かりはあるんですけれども、中間調ぐらいに落ちています。ただそこの明かりのところだけがポンって目に入ってくるので、ストーリーの伝えたいことがそこにあるんだったら、そこはしっかり大きく書いてあげるのがいいかなと思います。Actually, just for a quick second, if I can go to the iPad just for a quick second, I can show the picture just one more time. That's okay. ちょっと後の方にお願いしますね。So the problem with this picture is that, this light here is very attractive, right? But this one also in the background is also attractive. The problem is that if you really look at it, they are almost of like equal value. So it's difficult to say like one is dominant than the other one. So you have to make a decision. You have to take some liberties with it and say, okay, what's going to have dominance? What is the story is about? Because if I remove, I can't cover it, but if I remove this one in the background, now then this one becomes the story, right? You know, or if I make, you know, this, you know, larger, you know, and I make this one smaller, or if I eliminate it completely, like, you know, the one in the background becomes a story, right? So, but in this case, you know what? I think I'm going to let the one in the background have the dominance for the story, actually. はい。はい。そのストーリーっていうことについてもうちょっと考えてみたいんですけれども、今この写真を見たときに、困ったなって思うのが、後ろの方にあるビルの上の明かりと、それから手前の石灯籠が同じくらい目立ってるっていうことなんですよね。なので、もしその後ろの方の明かりを大事にするんだったら、もしかしたら前景の石灯籠は消してしまった方がいいかもしれないし、あるいはもっとちっちゃいものにしてもいいかもしれないですよね。で、あるいはこの前の方の石灯籠の方にストーリーの主体があるんだったら、後ろの絵は、明かりのところはもうちょっと暗くする、あるいはちっちゃくする、もしかしたらなくしてしまうっていうような選択ができると思います。こういった選択はアーティストが自分で下すもので、写真の通りに、全く同じ通りに描くっていうのではないと思っています。ストーリーを伝える絵にしたいのであれば、そこはアーティストが操作できるところだと思います。Okay. So, with that in mind, I'm going to do a little bit of a larger, so sorry. I'm going to do a little bit of a larger thumbnail or a larger rough here. Okay. はい。では、今度もう少しサムネイルより大きく書いてみたいと思います。さっきのアイデアですね、使いながら。はい。So, you know, we're not gonna do, you know, a beautiful drawing. We want to like get like the extract of like what makes that photograph, sorry, the relationship of the objects in that photograph work, and how we can get that to inform, you know, our composition here. はい。で、今、何回も言いますけれども、見えた通りに描く、あるいはなんかうまい絵を描くっていうことが目的なのではなくって、この写真を見ての中にある関係性っていうのを引っ張り出して、それを絵にする。組み立てるっていうのが構図の考え方です。今、キー先生がやってるデモはそういうことです。アイデアを書き留めるということですね。Yeah. So all these things that, you know, that we're doing, it's basically, it's an idea, you know, whether, you know, we're talking about like figure drawing,
or composition. It's all an idea. It's about like the relationships between like the lines or the shapes and the volumes that you're putting on the paper. はい。で、アイデアっていう言葉を何回も使ってますけれども、人物を描くにしても構図を練るにしても、すべて、やってることは一緒で、アイデアを描いているわけです。例えば、それがシェイプだったりとか、ラインだったりとかっていうのを紙に書いていくんですけれども、その関係性によって、アイデアが表現されるというような形です。Okay. So, I'm using very large, like broad shapes right now because I don't want to get into what do you call it? Like you use like a finer line, you're gonna have like smaller ideas, obviously. So it's kind of it might be better for you just like to use like a broader brush, or pen or whatever, so you can lay your big ideas down easier and clearer that way. はい。で、今、キー先生、マジックで書いてるんですけれども、最初に大きなアイデアを捉えるんだよっていうところで、大きなアイデアを捉えられれば、そのツールはそれで十分なので、太いマジックとか太い筆で書くことをお勧めします。で、ちっちゃいアイデアを書くときにはね、今持ち替えましたけれども、ちっちゃい細い筆で書けば良いので、その辺、道具も使い分けるとやりやすいかなと思います。Okay, all right. So I'm just laying this in here. Okay. Sorry, we have. Yeah. And I'll confess, I'm kind of tempted myself, like trying to, to like get into details and things like that. And I kind of have to like remind myself not to do that. Because it's just a natural thing for us to want to do. It's like, I want to put all that the detail, but no, just the big idea. Just get the big ideas first. That's the most important thing. Don't worry about accuracy. Just get the relationships. That's the most important thing. はい。キー先生もやっぱりこういうふうに写真を見ながら描く、あるいは風景を見ながら描くっていうと、ディテールを描きたくなってしまうっていうのは、あります。もうそれは人間として何か本能的に備わってることなんじゃないかなっていうふうに思うんですね。だけれどもそこで、違う。今はまだ最初の構図を練っているところだから、細かいところに行っちゃいけない。アイデアは何だったっけな。正確でもなくてもいい。あるいは、ディテールもなくていい。というふうにね、自分をね、引き止めてるそうです。Okay. Now another thing that also might be helpful to remember, even though this is a very rough thing, try to avoid like what do you call it? Evenness. In terms of like what you're putting on the paper. Even I know you might see these broad shapes, but it's very easy to start. I know it might be hard to catch right now, but these two shapes here are a little bit too even right now, so you can still have this relationship of things going in like that, but you should find a way like to break it up a little bit so that it's not so even, because once you start doing that, for some reason it loses a lot of the appeal and interest actually. So I'm gonna just put some odd shapes in here like that just to make it a little bit more less even, hopefully. はい。で、もう一つの、注意事項を言いますと、均等さを避けるっていうことですね。どうしてもやっぱり人間は左右が揃っているとか、均等になっているっていうのが好きなんですけれども、でも絵としてはそうするとつまらなくなってしまうんですね。で、この今左右に生えてる木の塊っていうのが、ちょっと左右均等すぎて面白みが欠けてしまう。で、そこをね、崩してあげるととっても面白い絵になっていくので、どうやって崩そうかなっていうふうに考えて今崩しています。泣きながら書いてますね。Okay. And another thing, do not
don't beat yourself up also, as you're going along, because, this is art. So, it's a process. So it's okay. Give yourself some permission to work things out, as you're working. Okay. で、あとは、あんまり結果を気にしすぎないっていうことですね。もうこれはスケッチのラフを書いているので、そこは、自分に甘くと言いますか。はい。いけるって思いながら書いてます。Okay, put that here, and it's just coming in like that, actually. You know what? I want to let this. I want to take some. Actually, I want to let this. Here. この道の横のところはミッドトーンにして斜めの線で塗ってます。This mid-tone. Ah, that's right. Black that out. That's okay. All right. Oh. And let's show now. This in the background. はい。最後 Here. かな。 All right. 奥の方の明かりを描いてますね。 So let this take minutes. So you know what? Do this. Excuse me. Okay. Another thing I can do. So the problem is, I have to have like some contrast of some sort here. So this like this reads out, not just like a black outline, but actually, but having a contrast between like this being white and like this being like a mid-tone here, basically. はい。で、ここの明かりを浮き立たせたいので、その横のところにもちょっとミッドトーンの線を引いてあげて浮き立つようにしてます。ただ周りのアウトラインを描いただけだとちょっと弱いかなというところなので、白とミッドトーンというところでコントラストをつけています。Okay. All right. So. So look, the basic thing that we have here is like, look, you have this coming in like this coming in here like that. Our eyes are being led inward this way, right? So 左から右からの中央に向かって斜めに降りてくる線。これがまずは視線誘導を一番最初にしてくれるところですね。right. So yeah. So obviously, we have just like going in like that. I mean, it's not the prettiest thing, but this is the important thing. This is what we want to get down first, which is like this relationship, like coming in and then coming out like that. So from that, then we can go and we can, fine tune and then like zero in terms of like the details and things like that. はい。で、この一回キュッて狭まった領域、そこに目が集中して、それからまた今度グーって広いところに持ってかれるみたいな、そんな構図になりました。これが一番書きたかったことなんですね。なので、まずそのアイデアをしっかりこの段階のラフで書いてあげて、もうちょっと細かいとこ書き足したいなっていうのは、この次の段階でやることにします。Okay. So look, when it comes down to, when you're laying things down, you're not going to get like a perfect drawing like on the first shot. Again, if you just want to copy it, that's one thing, but if you want to make an experience, that's something else, and I think everyone
knows, like, they've looked at some pictures that that look very beautiful, but yes, I mean, it's almost like, oh, this person perfectly reproduced, this landscape that's there, but you don't particularly feel any story. You're looking at the person's technique, really, right? Not really like what they're saying about what they were looking at. まず最初からパーフェクトな、もう100点満点の絵は描こうとしないでください。多分おそらくそれはとても難しいことなので、まず最初にアイデアを描く。で、自分がキー先生がやりたいことっていうのは、この写真からこの絵が描けたのすごいねっていうふうなことが言われたいんではないんですよね。この写真から自分が伝えたかったアイデアやストーリーが伝わるかどうかっていうのが一番大事なことで、写真通りに描けたね、すごいねって言ってもらう褒め言葉っていうのは多分テクニックのところだけを重視してるんだけれども、キー先生のメッセージが伝わったか、あるいはキー先生がこの写真で経験した同じ体験を見てる人が体験したかっていうところが、やりたいことです。なので、このアイデアを練るっていう段階を大事にしてみてください。And before I stop here, I want you guys to think about the artists that the ones that you really like and the ones that you remember. And, I'm pretty sure the one thing you'll find in common with most artists is that there's something different about them. There's something that stands out. They may not be the most beautiful, but for some reason you remember it, right? And that's the important thing. You want to leave an impression in your audience's in your audience's eye and in their minds. はい。印象に残ったりとか好きだなって言われるアーティストっていうのは、やっぱり何か誰かとは違う、その他大勢ではない何かがあると思うんですね。アーティストである限りそこを目指したいなって思っています。見てくれた人の印象に残る、あるいは記憶に残る絵っていうのは、自分らしさが出てる絵かなというふうに思っています。Right. So people want to see, how you're looking at things differently. They don't want to. People are not really interested in someone's ability just to reproduce exactly what's in front of them, because they'll look at it for about 10 seconds or so, and they say, "Oh, that's really nice. It's like a nice technique," and they'll forget about it. そうですね。普通の景色をそれなりの書き方で書いてあるっていうよりは、自分なりの見方、この人はこんな見方ができたんだ、あるいはこの人にはこんな視点があるんだっていう方が面白い絵になりやすいんじゃないかなっていうふうに思います。なので、その自分がなんでこれが面白いと思ったのか、綺麗だと思ったのか、これをどういうふうに受け取ったのかっていうのを大事にして、アイデアを書き留めるっていう練習をしてもらったらいいのかなと思います。Okay, so with that, I'm gonna pause here. So try it for yourselves. Okay, just take a photograph. When you look at it, like squint and then try to see like the shapes that are the most appealing to you, and then like break those down like in a small, like a thumbnail sketch. And then you do it over again. And then you do it over again. And each time you're doing it, you're adding a little bit more detail as you're going on. But try to make sure that there's something clearly being said about it. You're not trying to reproduce it. はい。で、もしこの方法面白いなと思ったら、ぜひ皆さんもやってみていただきたいんですけれども、どこか外に出かけたら写真を撮ってみる。あるいは景色を見てみる。で、目を細めて、そこから何が一番印象に残るのかなっていうのを、引き出していただきたいんですね。で、写真を撮ってきた場合にはですね、それを何回もやってみる。で、何回もやってるうちに、だんだんディテールを描きたくなったりとか、ディテールまで描けるように、短時間で描けるようになったりとかってすると思うんですけれども、それがディテールを描くっていうことがイコール、写真そっくりに描くっていう方向に行くんではなくって、よりわかりやすく明快に自分のアイデアを語れる絵に近づいていくっていう方向にぜひ持っていっていただきたいと思います。Okay, so with that, when you guys are working it, if you want to like upload some of your examples like social media, use like hashtag KICStudio. If I catch it, I'll make a comment, give you guys some feedback.
はい。ぜひぜひ今日のお話面白いなって思ったらトライしてみてください。KIC スタジオのハッシュタグでお待ちしております。キー先生の方に届いたらコメントなどさせていただきますのでよろしくお願いいたします。Okay, with that, I'll see you guys next week with another video. はい。ではまた来週キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。ありがとうございました。さよなら。See you next week.